Ikinaugman ni Sunny ang pagkakaigwanan ng bike lane urog na sa kasentruan kan syudad ni Legazpi. Kaso bagong aga kan mahiling niya na igwana kaini sa Rizal Avenue sakop kan Barangay Kabangan. Istorya niya, nagbabike na siya pasiring sa trabaho. Aminado si Sunny na delikado ang pakikipagsabayan sa mga darakulang bihikulo urog na sa highway alagad apwera sa menos gastos nakakapag-ehersisyo pa da siya. Ngani makaibitar sa diskwido, nagtataga-ingat na sa naman siya. Ngunya na igwan ng bike lane, para sa mga siring niyang siklista, masasabi niya daang mas protektado na siya. Mas mapagal so dating wara pa yun eh. Ang jeep perming magilid, overtake, motor. O gigwa na kayo, hindi na masyadong para overtake. Inisyatibo kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang mga nahihilingon niya na bike lane sa syudad. Sigun sa dagapagtaram kan ahensya, pig-adaptar ninda sa National Capital Region o NCR ang nasambit na proyekto, bagay na makakatabang ng gadngani mabawasan ang mga diskwido sa tinampo. Mayo 4 ngunya na taon kan po na nindan pagkaagnin bike lane. Syudad din Legazpi ang napili nindang enot na pagbugtakan kay ni. Kita ninyo po doon na parang may mga green color. Ayun po, bali nagro-road pavement marking kami para ma-identify kung alin yung bike lanes talaga. Sa ngunya, nasa 3% pa sana nabubugtakan ng bike lane, partikularmente ang kahalabaan pa kan Rizal Avenue. Kabali pa sa bubugtakan kay ni, ang F. Akendi Drive, Lacandula Drive, Lapu-Lapu Street, Peñaranda Street, Quezon Avenue, Rizal Avenue, Rizal Street, Tacton Sawangan Road as in Legazpi Boulevard. Magiging safe sa kanila. Ang magkakaproblema sa atin dahil yung ating may mga part pa tayong national road na hindi siya na-maximize yung road widening. So medyo may problema sa nagiging one lane na lang yung isang dati baga 4. Apwera sa Legazpi, target man kanahensya na bugtakanin bike lane ang lambang syudad sa riyon, antes matapos ang presenteng taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.